Alleluia, Alleluia, Alleluia. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Minggu tu kitai ngintu minggu ketiga dalam musin Paska. Puji Tuhan laban Iya udah meri ngagai kitai pengidup ti baru. Sehari tu, kitai deka sama begulai muji sereta nyembah Allah Taala ti besai kuasa. Kitai mega enda patut lembau ngiga Jesus, laban Iya ti Pengampun dosa kitai. Sebedau kitai betemu enggau Iya sehari tu, dulu kitai ngaku dosa lalu minta ampun ari Iya. Aram kitai enggau ati ti gaga, angkat bediri lalu meri puji ngagai Allah Taala ngena lagu pemuka kitai iya nya DT enam Puji Ke Tuhan. Puji puji ke Tuhan ti Raja Dunya. Tang meri puji enggau basa ke Allah Taala. Tang kitai tu sama sembah Iya ditu. Meri Iya puji enggau basa. Puji puji ke Tuhan ti Apai Amat Ke ngirumka Anak ke nebus kitai. Enggau peberani sama sapi penyanyi. Apa puji Iya seretai. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Demi Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengiruh Allah Taala lalu bersaum Roh Kudus bergulai enggau kita semua. Lalu enggau roh nuan. Menyadi, arap kitai ngaku dosa kitai kena nyediaka diri ngintu misteria kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti Pemadu Bekuasa enggau ngagai kita menyadi aku, laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku, enggau dalam utai ti patut digaga aku, tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu, nya kebuah aku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua malaikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku, besembiangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Muliaka Allah Taala ba andu ti pemadu tinggi. Lalu pemaik di dunya orang ti mentas. Kami muji Nuan, kami ngemesai ke Nuan. kami ti di serega, kami ti anembiak Nuan selalu gaga laban ti diangkat nyadi anak Nuan. Asuh kami andal ke pengangkat enggau pengidup ti meruan. Kami minta tu beseruan ka Jesus Kristus seruan kami ti idup lalu merintah enggau Nuan sereta besaum enggau Roh Kudus datai ke belama lama iya. Amen. Bacha keterubah bacha ari surat pasal kereja rasul. Udah nya Peter lalu bediri sama enggau 11 iko sida rasul bukai, lalu enggau nyawa ti inggar sida bejaku ngagai orang mayuh munyi tu, Kitai orang Judah enggau semua kitai ti diau ba di Jerusalem, dingaka aku. Awakka aku nusui reti utai tu ngagai kita. Dingaka jaku tu. Kita orang Israel, Jesus ari Nasaret nya meh orang ti ditentuka Allah Taala ngagai kita, ngena kereja ajih utai nyelai enggau tanda. Kereja nya digaga Allah Taala ulih Iya kita empu nemu utai tu. Laban utai tu udah nyadi ke udah nyadi ba kita Allah Taala udah ngeletak sereta ditaga dalam ati iya kenyau ari pun atur tu ngambika Jesus patut diserah ngagai kita. Lalu kita udah munuh iya. Lebuh kita nejuka sida ti bedosa ngeregang iya. Tang Allah Taala udah ngangkatka iya ari mati. Iya ngelepaska Jesus ari pemedis pasal pemati. Laban, pemati enda patut merintah iya. Laban David bisi udah bejaku pasal iya, Aku ngasaika Tuhan selalu di mua aku. Iya muak ari kanan aku awakka nadai utai ti tau ngachau aku. Laban. Nya ati aku lantang sereta gaga, lalu jaku aku penuh laban pengandal. Aku berasai likun belama, lalu tubuh aku mega lantang laban utai ti diadang aku beras utai ti diadang aku laban nuan enda nagang aku mansang ngagai dunya pemati. Nuan enda nejuka tubuh nembiak Nuan ti kudus nyadi but. Nuan udah nunjukka aku jalai nuju pengidup, lalu Nuan deka ngasuh ati aku gaga laban Nuan bisi enggau aku. Bala menyadi, aku enda tau enda bejaku ngagai kita enggau terang pasal aki kitai David. Iya mati lalu ditumbak, lalu kubur iya mengkang bisi ditu datai ke sehari tu. Iya udah nyadi nabi lalu iya nemu semaya Allah Taala enggau iya. Allah Taala udah besumpah madahka diri deka ngasuh siku ari peturun David nyadi raja baka David. David udah meda gaya utai deka digaga Allah Taala, nya alai iya bisi bejaku ngenang pasal pengangkat Kristus. Lebuh iya nyebut, Iya enda ditinggalka dalam dunya pemati. Tubuh iya enda but. Allah Taala udah ngangkatka Jesus ari mati, lalu kami udah besaksika semua utai tu. Iya udah diangkat ngagai mua ari kanan Allah Taala, lalu nyambut Roh Kudus Iya munyi ti udah disemayaka Apai Iya. Nya alai, semua utai ti dipeda enggau didinga kita nya pemeri Iya ti dirika Iya atas kitai. Jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Mazmur entara kitai. Tunjukka aku, O Tuhan, jalai ngagai pengidup. Tunjukka aku, O Tuhan, jalai ngagai pengidup. Ibun aku Allah Taala, laban aku datai ngagai Nuan minta pengelikun. Nuan aja Tuhan ti Allah Taala aku. Nuan meri semua utai ti dipeguna aku indah seput aku dalam jari Nuan. Tunjukka aku, O Tuhan, jalai ngagai pengidup Nuan. Aku muji Tuhan laban Iya ngiring aku, lalu malam hari ati aku ngajar aku. Aku selalu ngasaika Tuhan bisi enggau aku, Iya semak, nadai utai ti tau ngachau aku. Saut. Tunjukka aku, O Tuhan, jalai ngagai pengidup Nuan. Nya alai, ati aku lantang sereta gaga, lalu aku berasai likun belama, laban Nuan deka ninggalka aku mansang ngagai dunya pemati. Nuan enda ngelengkaka sida ti dikerinduka Nuan di lubang ti pemadu dalam. Saut. Tunjukka aku, O Tuhan, jalai ngagai pengidup. Nuan deka nunjukka aku jalai ti dituju ngagai pengidup. Ati ku andal laban Nuan bisi enggau aku lalu penyauh ari Nuan ngasuh aku lantang belama. Saut. Tunjukka aku, O Tuhan, jalai ngagai pengidup. Bacha kedua, Bacha ari surat Saint Peter ti keterubah. Kita ngangauka Apai lebuh kita besembiang ngagai Allah Taala. Iya ti bechara ke semua orang enggau enda bebagi ati. Nya alai patut kita ngintu pendiau diri di dunya tu nangika Iya. Laban kitai nemu utai ti deka nebus kitai ari pendiau ti nadai menuku ti diajar ari aki ini kita. Nya ukai utai ti tau rusak baka pirak tauka emas. Tang ulih darah genselan ti pemadu berega, iya nya darah Kristus empu. Iya ti deka baka anak domba ti nadai litan tauka nadai peti. Iya endang udah ditaga dalam peneka Allah Taala apin penumbuh dunya, lalu udah dipegari ba pengujung dunya. Ketegal kita, ulih iya kita arapka Allah Taala ti ngangkatka iya ari pemati lalu meri iya mulia. Lalu pengarap enggau pengadang kitai bepanggai ba atas Allah Taala. Jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Jesus madah ke aku Bup Kudus ka kami asuh Ati kami nesal maya Nuan bejaku enggau kami. Haleluya, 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 Haleluya. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil Kudus nitihka Luke. Mulia ke Nuan, O Tuhan. Sama hari nya, dua iku ari bala sida bejalai ngagai sebuah tumpuk ti benama Emaus, kira tujuh batu ari Jerusalem. Lalu seduai berandau enggau pangan diri ngenang gaya utai ti udah nyadi. Lebuh seduai bejaku lalu bekenangka utai nya, Jesus empu ngampir semak lalu bejalai enggau seduai. Seduai meda Iya tang enda ngelala Iya. Ko Jesus bejaku enggau seduai, Nama utai ti dikerandau ke seduai lebuh seduai bejalai? Seduai bediri jenuh enggau mua ti tusah. Siku ari seduai benama Kleopas nanya, Kati nuan aja ti diau di Jerusalem enda nemu gaya utai ti udah nyadi dia apin lama ti udah? Nama utai nya? Pia ku iya nanya. Pasal Jesus orang Nasaret, pia ku seduai nyaut iya. Orang nya endang endang nabi. Iya endang bekuasa dalam kereja enggau jaku di mua Allah Taala enggau di mua orang mayuh. Bala tuai imam kami enggau tuai raban bansa kami udah nyerahka iya awak ke kena ukum bunuh lalu iya udah diregang. Lalu kami andalka iya nya meh orang ti deka nebus bansa Israel. Nambahka nya, sehari tu ketiga hari utai nya udah nyadi. Sekeda sida ti indu ari raban kami ngasuh kami alit-alit alit ati. Sida mansang tumu pagi ngagai kubur, tang enda tetemuka tubuh iya. Sida pulai lalu madah ka diri bisi meda genera malaikat ti madah ka sida iya udah idup baru. Sekeda raban kami mansang ngabas kubur nya lalu meda utai betul bendar munyi ti udah ditusui sida ti indu ngagai kami. Tang sida nadai meda iya. Udah nya, ku Jesus bejaku enggau seduai, Naka meh pemeli seduai, lubah amat kita arap ka utai ditusui sida nabi. Kati enda patut Kristus natka pemerinsa nya, udah nya baru iya tama ngagai mulia iya? Lalu Jesus nerang ngagai seduai utai ti udah ditulis pasal iya dalam semua Bup Kudus, belabuh ari bup Moses enggau semua bup ti ditulis sida nabi. Sida datai semak tumpuk ti endang digagai seduai. Lalu Jesus ngaga diri baka ti deka bejalai jauh agi. Tang seduai nang ka iya ku seduai. Diatu enggau kami duai. Hari tu nyau lemai, nyau ka malam. Nya alai. Iya tama lalu diau enggau seduai. Iya duduk nunga mija enggau seduai, ngambi ruti lalu meri terima kasih. Udah nya, iya mechahka ruti nya lalu nyua iya ngagai seduai. Mata seduai genung-genung lalu seduai ngelala iya. Tang iya lalu nadai dipeda seduai agi. Ku seduai bejaku enggau pangan. Enda ke asai ati tua baka api ti mau lebuh iya berandau enggau tua di rantau jalai lalu nerangka reti utai di dalam Bup Kudus ngagai tua. Seduai angkat kemaya lalu nya lalu pulai ke Jerusalem baru. Endur seduai betemu enggau 11 iku murid begempuru enggau pangan diri lalu nyebut, Tuhan amat udah angkat idup baru. Iya udah begari ba Simon. Seduai nusui ngagai sida pasal utai ti udah nyadi lebuh seduai di rantau jalai lalu nusui gaya seduai ngelala Tuhan lebuh Iya ti mechah ka roti. Injil Allah Taala. Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Lebuh sida 11 iku murid Jesus begempuru ba siti endur, ba bilik lama endur sida selalu begempuru di Jerusalem, sida bela betanya ke pangan diri, Dini ke bendar iya Jesus? Bala indu ke udah ngusung iya tumu pagi nya lalu enda ngak betetamu ka iya. Nya betanya pangan diri, Dini Jesus? Baka nya mega maya kita benung besembiang enggau penuh ati. Udah nya sembiang kitai enda disaut atau maya kitai sakit. Kitai besampi minta tulung disuman ari penyakit. Tai nadai ga gerai. Kitai lalu madah dini Jesus. Menyadi dalam Jesus Kristus. Bacha Injil sehari tu nanya pekara ka sepaka lalu bisi saut ari tanya iya. Iya baka siti cherita lama ke selalu dibacha berapa kali datai ke kita nya nemu pasal cherita Jesus datai ke umur nya tuai. Cherita ke enda nemu putus. Tuhan begulai berjalai enggau kitai tujuh hari seminggu. Baka Iya ke bejalai penyauh tujuh batu ke menua Emaus enggau Kleopas sereta kaban sida ke enda disebut nama. Taja pan kitai nadai mai Jesus bejalai enggau kita, tang Iya mengkang bisi ba tisi begulai enggau kitai. Nadai kita ulih meda Iya, tang nya meh kebendar Iya meruan bisi enggau kitai. Kenya meh penyalai pengidup kitai. Enti semua tujuh batu penyaup tujuh hari tauka tujuh taun, Jesus bejalai enggau kitai. Pia mega, Iya berandau enggau kitai. Lalu Iya selalu madah ka pengasih Iya ngagai kita enti sema kitai ulih ngelala Iya amat. Amat meh kitai enda ulih ngiga Jesus enti kitai nya mulaka diri ngagai endur iya kala bisi. Bala dalam cherita tadi, bala rasul pulai ke bilik sereta bala indu ngagai pendam. Pendam nya puang, lalu Tuhan dah mupuk bejalai ngagai endur kitai bejalai enggau kita ke diatu. Nyadi. Ka Jesus madah, Laban dia endur dua tauka tiga iku orang datai begempuru dalam nama Aku, Aku deka bisi dia enggau sida. Matius bab 18 ayat 20. Baka nya mega, kitai anang sekali enda kiruh ke orang ti enda dikelala. Kitai enti sama orang nya ulih mai Jesus ngagai kitai. Barang siapa ke datai ngagai rumah Tuhan enggau ati ti manah, nya meh orang ka dikirum Jesus begulai ngagai kitai. Baka nya mega maya kitai benung berjalan enggau iya niting ari dalam pengereja pengawa sehari-hari datai ke ari katuju kitai ngelaluka Jesus begulai makai dalam Eucharistia. Iya baka sempama. Malam nya ka semak lalu kitai nya giga terang kena ngalah ka pematang. Terang ka digaga nya datai ari Jesus empu. Iya meh penerang pengidup kitai. Mayuh ari baka kitai mensia enda tentu ngelala Tuhan, tang laban ka kitai begempuru ba mija Eucharistia Iya, kitai ulih meda Iya gaga ngaga pengawa baka ngambi berekat. Lalu belelak laban iya deka meri diri iya begulai enggau kitai. Ba setiap ba tiap singkang penyalai pengidup kitai tu meh iya ngeringka pengarap kitai awakka kitai selamat ba dudi hari ila. Tu meh. Chara Iya ngintu sereta begulai enggau kitai taja pan kadang ngigat ka Iya baka jauh ari kitai. Kitai ngigat ka Eucharistia mai kitai nerima Jesus, tubuh Kristus, ari pikir sereta ari kitai. Lalu tebuka nerima iya enggau lantang datai ke kita, ke kitai nya berasai iya nang bisi enggau kitai. Baka roti ka disambung kitai, roti nya meh tubuh iya, Tuhan Jesus empu. Reti nya meh ka berega amat lenyau dalam pengidup kitai. Iya ukai lenyau sengaja sengapa tang iya lalu bersatu enggau semangat kitai. Dia meh kitai lalu nyadi orang ti nyelai ke penuh enggau misteri. Datai ke kitai ulih berani meri saksi ngagai orang ke agi kakang. Datai ke ati sida nya tebuka nerima iya enggau pengasih enggau nemu putus. Datai ke sida ngiga jalai pulai. Nyadi, dini meh kitai ulih ngiga Jesus? Ba jalai alun tauka maya kitai ngagai pengawa badas dalam ati kitai ti penuh enggau pengarap tauka dalam Bup Kudus tauka dalam pengawa iya mechahka ruti. Amin. Aram bediri aku pengarap. Aku arap ka siku Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengaga serega enggau dunya, semua utai ti dipeda enggau ti enda dipeda. Aku arap ka siku Tuhan Jesus Kristus, Anak Allah Taala ada tunggal, ada ari Apai sebedau semua rebak. Allah Taala ari Allah Taala, Penampak ari Penampak, Allah Taala bendar ari Allah Taala bendar, ada ukai digaga, saum pun enggau ayu Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Ketegal kitai mensia enggau penyelamat kitai, Iya nurun ari serega. Ulih Roh Kudus Iya nyadi mensia dalam kamai Maria dara bungas. Ketegal Iya diregang rambau Pontius Pilatus, Iya diperinsa, parai lalu dikubur, lalu angkat baru ba hari ketiga, nitihka padah dalam Surat Kudus. Iya niki ke serega lalu duduk ba sepiak kanan Apai. Iya deka datai baru dalam mulia, ngakim semua ti idup enggau ti parai, lalu perintah Iya enda nemu nadai. Aku arapka Roh Kudus, Tuhan ti meri pengidup, ti datai ari Apai enggau Anak, lalu begulai enggau Apai enggau Anak, disembah sereta dimuliaka. Ti udah bejaku nengah bala nabi, Aku arapka gerija ti kudus, Katolik enggau Apostolik. Aku ngaku siti baptisa ke pengampun dosa, lalu aku andal nganti pengangkat ari pemarai enggau pengidup dunya ti deka datai. Amen. Sembiang peminta. O Tuhan ti besai kuasa, Nuan udah ngirum Anak Tunggal Nuan Jesus awakka nebus dunya dusa mensia. Kami datai ngadap ngagai Nuan enggau andal lalu nyua ngagai Nuan semua utai ti beguna kami. Saut sembiang peminta, Tuhan dalam pengasih Nuan sambut peminta kami. Tuhan dalam pengasih Nuan sambut peminta kami. Kami besembiang ke Pope Francis, Tuai Gerija Katolik, Archbishop Simon Poh, Archbishop Emeritus John Ha, Archbishop Emeritus Peter Chung enggau semua bala paderi kami. Berekat lalu iring meh sida dalam semua pengawa ti ngemansangka gerija Nuan, lalu awakka sida meruan taluk ba pengangau sida. Tuhan, dingaka sampi kami. Tuhan, dalam pengasih Nuan sambut peminta kami. Kami besembiang ke guna gerija Nuan di serata dunya, awakka iya mansang nuju ngagai jalai penampak Nuan ti kudus, ti tau mai semua mensia ngagai penyelamat. Tuhan, dingaka sampi kami. Tuhan, dalam pengasih Nuan sambut peminta kami. Kami besembiang ke guna semua raban Kristian enggau bala kami ba menua tu ti udah lemi dalam pengarap, sereta nya lembau deka besembiang, ngambika nuan negu sereta muka ati kami awakka kami seruran arapka Jesus nya meh Penebus enggau Penyelamat kami. Tuhan, dingaka sampi kami. Tuhan, dalam pengasih Nuan sambut peminta kami. Kami besembiang mega ke guna sida ti seranta, ti tusah, ti tuai enggau sida ti nadai orang ibun. Beri meh ngagai sida pengaga enggau pengelantang Nuan ti meruan, ngambika sida ulih ngasaika pengerindu Nuan dalam pengidup sida tiap-tiap hari. Tuhan, dingaka sampi kami. Tuhan, dalam pengasih Nuan sambut peminta kami. Kami besembiang ngambika bala sida ti nyadi apai indai ulih ngiring bala anak sida dalam pengarap. Lalu pia mega, awakka sida meri peransang ngagai bala anak sida ngambika nyaut kangau Allah Taala ngagai pengidup nyadi paderi enggau religius. Tuhan, dingaka sampi kami. Tuhan, dalam pengasih Nuan sambut peminta kami. Apai, nya meh semua peminta kami, tang kami minta Nuan nyaut mega peminta ti ti sebut kami dalam ati, laban Nuan nemu semua utai ti beguna kami. Kami minta tu beseruran ka Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Lagu pemeri, Terima Piring Kami. Kami mansang enggau tabur sada nyawa ari kami. Terima meh pemeri ari kami, O Tuhan. Berekat meh roti enggau anggur nyadi tubuh enggau darah Tuhan. Awak kami ulih ngasai berekat Nuan Tuhan. Awak piring disuah kami nyelamat kami pemelepas dunya. Kudus meh semua bala padri ba altar Nuan. Berekat meh roti enggau anggur nyadi tubuh enggau darah Nuan. Awak kami ulih ngasai berekat Nuan Tuhan. Besembiang bala menyadi ngambika piring aku enggau enggi nuan tauka terima diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Allah Taala ti pun pengelantang ti meruan, terima pemeri gerija nuan ti benung gaga diatu, beri pengaga ti meruan ka kami. Tu dipinta kami ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita. Kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Nya sigi ngena sereta patut. Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa sereta Meruan Belama, patut amat kami meri terima kasih ngagai Nuan di semua endur sereta dunya ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Kami muji Nuan enggau amat pengaga maya musin tu. Udah. Kristus nyadi ke pengelepas kami. Iya endang Padri kami. Nyawa sada kami ti seruran besembiang ke kami. Kristus ti nyerahka diri ba regang diatu idup belama. Anak domba udah dibunuh meruan idup belama-lama. Ulih pengaga ka pengangkat iya ti mai pengidup baru ka dunya. Besereta enggau bala malaikat ke surga, kami nyanyi puji ka mulia Nuan belama-lama. Kudus, kudus Tuhan Allah Taala bala semua. Syurga enggau dunya penuh enggau mulia Nuan, Hosana enggau pengabis kini. Beberkat meh iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana enggau pengabis tinggi. Nuan endang amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai gaga kudus pemeri tu kami besembiang. Turunka Roh Nuan baka embun bagi pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam iya di budi lalu ari peneka iya empu, iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemerai iya, iya nyingkau roti lalu meri terima kasih, mechahka iya lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu empa iya, laban tu tubuh aku. Ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega, maya makai malam udah tembu, iya nyingkau mangkuk chalis. Lalu sekali da meri terima kasih, iya nyuat nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku, darah sempekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ngingat ka aku. Misteri Pengarap. Kami meritaka pemarai Nuan, O Tuhan, lalu ngaku pengangkat Nuan. Nyentuka Nuan datai baru. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulai mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya, kami nyua ngagai Nuan, Tuhan, roti pengidup enggau chalis penyelamat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngambi ngumbai kami aruh betungga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk kami besembiang ngambika kami. Ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat, Tuhan, gereja Nuan ngelekai di sereta dunya, lalu bai iya ngagai pementas ti penuh berublai enggau Pope kami Francis, enggau Bishop kami Simon, enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami. ti udah tinduk belalak, andal ke pengangkat, enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan. Sambut sida ke dalam penapak mua Nuan. Kami besembiang kasih meh ke semua kami ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat, Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat, laki iya, enggau bala rasul ti beberekat, enggau semua orang sante ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai rebak, awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beseruan ke Anak Nuan Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Ari padah pengelepas lalu ditempa oleh ajar Allah Taala kitai kempang nyebut. Apai kami ti di serga, Kudus meh nama Nuan, Datai meh perintah Nuan, Nyadi meh peneka Nuan, Di dunya baka di serega. Beri kami sehari tu. Umbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami, lalu anang ngeleka kami. O Tuhan, kami besembiang, lepaska kami ari semua penyai. Ulih pemanah Nuan berika kami pemai seumur pengidup kami, ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban berita kuasa enggau mulia endang agi nuan pia aku. Tuhan Jesus Kristus, Nuan udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ka kita, pemaik Aku diberi ka kita. Anang meda dosa kami, tang peda pengarap gereja Nuan, lalu ulih pemanah Nuan, Beri ke iya pemai enggau penyerakup nitihka peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amen. Pemaik Tuhan selalu enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Chara kita meri tanda damai, pemaik ngagai diri sama diri. Nuan. Tu Anak Allah Taala, tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ke dikangau datai ngagau makai malam Anak Paska. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Lagu nyambut PT 36 Dalam Jari Tuhan. Besembiang kitai. Allah Taala, Nuan udah ngasuh kami nyadi baru ulih pemakai kudus ti diberi Nuan. Peda tela kami ti anak Nuan lalu angkatka tubuh kami ngagai pengidup ti mulia dudi hari ila. Kami minta tu, minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Tunduk kepala kita lalu besembiang minta berekat Allah Taala. Tuhan, berika kami pemeri ari surga, lalu dalam pengasih Nuan, asuh kami nyadi anembiak Nuan ti nitihka jaku Nuan. Amen. Lalu awakka berekat Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, nurun ba kita lalu meruan enggau kita belama-lama iya. Amen. Lagu penutup Gawai Misa kitai iya nya PT 44 Giga Meh Perintah Allah Taala.